Ready? Malas. Hop. Isang tama! Ay! Dalawa! Nalilito yung napaka. Dalawa tama! Nalilito. Palit, hindi na! Palit. Palit! Sure! Okay, palit. Hoy! Yan, naginig ka na ako. Ata. Taran. Hop! Dalawa ulit, tama. 600. Kanina, 1,050. Ay, sayang. Thank you. Next. Go, nanay. Hop. May isa. Nomo. Dua. Lula, dua ang tama. Palit, hindi. Magpapalit ka? 600. Ay! 600. Sorbol ni Lula, oh. Nalaos naman, nalaos. Nalan! Dalawa, tama. Palit, hindi na. Palit! Ha? Palit! Palit. Oh, sige. Ba't ka galit? Sure? Nala namin. Tama lahat. Tama lahat. Hindi niya pinalitan yung 1.5. Yan, katam yaw. Katam. Katam ka. Tama lahat. Galing. Sa kantsaw na. Ready? Walang, hindi na mati-hati. Walang tama. Last chance. Go. Walang tama daw. Itama mo yan. Wala talaga. Isang tama. 1,000. 1,000. 1,000. Hop. Wala. Walang tama. Last chance. Dala naman tayo paglalagay. 1,000. Duwan sama. May isa lang. Isa lang. 500. Nakulata. Thank you. Oo nga, pero may isa lang niya. Tangom man din yung pa na gisingin kayo. Ready? Go! Isangom di ropa na tentay. Okay. Yo, diretso mo di kuan. Diretso. Go! Wala. Malim. Last. Naribo malam. Tama. Oh, nala na. Oh, perfect. Ay. May isa. 500. Nice. Woohoo. Thank you. Galing yan. Up. Wala. May isa. Palit, hindi na. Palit. Oh, palit. Kapalitan na one. Sure na? One. Walang tama. Minahal. Malagi tama na tatay. 500 tatay. 500. Ready? Go, Tineng! Wala. May isa. May isa tama. Palit, hindi na. Palit. Sure? Wala na. 500 kanina. Go, Commander. O, paharap mo yung mukha niya dito. Harap mo yung mukha ni Yan. Agila. O. Mukha ni Kison. Walang tama. Bukya! Last chance. Hindi pa
Naliktad lang. Pinaliktad. Wala talaga. Sinala. Ano na naman? Sunod tayo para diniwa. Go, ate! Go! Ate! Dalawa, tama. Langanin, dalawa. Palit hindi na. Dalawa na. Langanin. Hindi na! Sure. Palit hindi na. Pali! Palit. Ay! Sure. Sure! Palit na, palit. Oh, no. Sure. Sure. Tama lahat. Naginitigitak ka. Kulay na. Lalay. Go! Ate Minda! Oh. May isa. Ay, isa. Palit! Laban ka, no? Palit hindi na. Laban, laban! Wala. Isa lang tama. Isa lang tama. Kanina. Ipang mo lahat. Ipang mo lang yung isa lang pala siya. Ilipat mo. Oh. Isang tama. Ay, dua. 550. Ay, nadagdagan yung isa. Isang haribot at tayo correct. Digit ah. Oy! Yes, finger ah. May isa correct. Oh, no may isa ti correct. Talo ti kutsam. Kasi yan. Gumon. Pangaruhot niya nga. Chamba-chamba. Oy! Dalawa na yung nahawakan man ko. Tawa lahat. Tawa lahat. Awanan. Joseng. Auntie Josephine. Reaction mo. Ready. Jackpot! Ay, nakita na pa yung parang naantay. Oh, nagayaan na kano ni ano. May isa. Tatlo daw yung lipat mo na tama. Ay, mali. Talo ti kultingam. Dalawa lang yung inutim. Halo, timali. Halo. Talo ti mali. Gonte! Dalawa. 1-1. 1-1. 1,000. 1,1.